ipareceive na na namon ni kay wala man dahil si Idol Elias. Sige. Kanalay, ano te, receive. Kade. Advance pa birthday daw ni sa iya, ha? Pwede ka malihog dito, te? Kani. Advance happy birthday daw ni siya. Kay Elias. Oo, kay Elias. Kani, para sa iya, ha? Thank you. Tapos, naay nasulay ko ante. Kanina ay nagpahatag sa iya o Rosary. Kani, pwede ikaw na lang mo basa? Asan nagikan? May God's tender love and care surround you with comfort and peace. Happy 26th birthday, Yas. From Diwata team, Ate May Paderes, LB Johnson, Pobring Elonga Irene, Clark Balin 2.0 Patawaka. Thank you. Na sila. Tapos ang kaninga surprise gikan kay Diwata SG Singapore. Ana siya, advance happy 26th birthday Don Pakundo. Si Don Pakundo. God bless you always and good health. Amping Perme, we love you so much. From Diwata SG Singapore. Thank you. Okay, pa-shout out na lang anak, ma'am. Shout out na ko from Diwata SG Singapore. Amping mo kanunay always og God bless you. Oo. Paano na lang ma'am nga message na lang sa ilaha nga in behalf kay Elias ikaw na lang mo in behalf of Elias GTV, Elias Lintukan, wala sila diri karon, wala pa sila kauli. So ako na lang nag-receive sa mga gikan sa mga supporters nga ilang advance pag-gift birthday kay Elias Lintukan ug Elias GTV Band. Thank you so much. Okay. Salamat. May ganin abtan si Mama Net. Oo. Ma'am, wish ni mo para kay Idol Elias. Akong wish kay Bonso Elias Dibdib. Manghinaot ko nga tatagan kag maayong panglawas kanunay o gihan ka pa sa Ginoo nga hatagan ka pa og taas nga kinabuhi. I love you so much na ug amping kanunay. We miss you always. Amping sa imong perming pagbiyahe og asa ka man. Perming timadto ining 2026. Happy birthday advance and I love you. Thank you. Okay. Yehey! Advance happy birthday kay Don Pakundo, Elias GTV. Okay, ma'am, salamat kaayo og kanang nanginaot mi no nga more blessings pag yun maabot sa inyong pamilya labi na kay Sir Elias. Pa-thank you lang ta pag-usab kay Diwata SG Singapore. Thank you so much again kay Diwata SG Singapore. Salamat sa advance gift para kay Elias Lintukan. Elias GTV Band. Okay. Happy birthday, Idol Elias. Kung asa man kadalon sa panahon, hinaot nga walay mag-usab og maora gyapon, no? Okay, advance happy 26th birthday. Palakpakan na to.